Ahellil 33, Psaume 33. Ay iḥeqqiyen, ferḥet s Umeɣlal, leḥmadi ɣef wid yetteddun s lḥeqq. Ḥemdet Ameɣlal s snitra, cnut-as s wegrambi akked lɛud. Cnut-as ccna ajdid, snedhet allalen-nwen n lmusiqa, serrḥet i tuɣac-nwen. Awal n Umeɣlal d ṣṣwab, lecɣal-is merra ṣeḥḥan. Iḥemmel lḥeqq akked lewqama, lehhu n Umeɣlal teččur ddunit merra. Igenwan ttwaxelqen-d s wawal n Umeɣlal, itran d wayen akk yettilin deg-s s nnefs n yimi-s. Ijmeɛ aman n lebḥer deg uyeddid, iččur imdunen s waman. Agad Ameɣlal a ddunit merra, rgigit zdat-s ay imezdaɣ n ddunit. Inna yella-d, yumer yeḍra-d. Ameɣlal issexreb leqsed n leǧnas, yettruẓun leɛzayem n yegduden. Leqsed n Umeɣlal ibedd i dayem, leɛzayem n wul-is si lǧil ɣer lǧil. D aseɛdi n lǧens yesɛan Ameɣlal deg wul-is. D aseɛdi n wegdud i yextar Umeɣlal d lweṛt-is. Ameɣlal ittmuqul-d seg igenwan, ittwali-d imdanen merra. Seg umkan n tmezduɣt-is, ittmuqul-d imezdaɣ n ddunit. D netta i imeslen mkul yiwen deg-sen, issen akk lecɣal-nsen. Mačči di ṭṭaqa n lɛesker i yella leslak n ugellid, mačči d ddreɛ i yettselliken lefḥel. D lekdeb, aɛdaw ur yettsellik ara, akken yebɣu yiǧhid, ur k-issukkus ara. Tiṭ n Umeɣlal tezga ɣef wid i t-ittaggaden, ɣef wid itteklen ɣef ṛṛeḥma-s. Ad isellek tarwiḥt-nsen si lmut, ad ten-iɛeyyec di lweqt n laẓ. Tarwiḥt-nneɣ tettraǧu Ameɣlal, d netta i d amɛiwen-nneɣ, i d taseddarit-nneɣ. Yis i yefreḥ wul-nneɣ, ɣef yisem-is imqeddes i nettkel. Ay Ameɣlal, nneɛma-k ad tili fell-aneɣ, deg-k i nettraǧu.